11:52 minutos. La tradición del Día Mundial de la Amistad, el Día Nacional también de la Amistad, que borbota desde este rincón del Paraguay para el mundo, con esos ecos de lazos de unión por un mundo mejor y más humano. Dentro del momento cultural y artístico también hay palabras, y esas palabras se convierten en poesía. Y escribe uno de los poetas sobre la amistad, titulado Angirũ, Amigo, ha péva hína ohai David Galeano Olivera. En guaraní, amigo es angirũ. Guaraníme, amigo ja'e angirũ. Donde anga es el alma e irũ, compañero. Oúva mokõi ñe'ẽgui ha'éva ánga ha irũ. Y en verdad es así, ha añetehápe upeichaite. Amigo es el compañero del alma. Angirũ niko ha'e ñane ánga irũmi. En ninguna parte existe palabra más hermosa. Mamove ndajajuhúi ha'e peichaite iporãva. Él siempre está allí, al lado nuestro. Ha'éngo tapiaite oñembo'y ñande ykére. En los buenos momentos y también en los malos, jahasa porã jave ha avei jahasa vai jave. Solo debes voltear y allí lo encontrarás. Ejeremínte va'erã ha upépe rejuhúta, con su cálido abrazo y su mano bondadosa. Iñañuã hakuvevúiva ha ipo marangatúre. El amigo nos alegra y también nos fortalece. Angirũ ñanembovy'a ha ñanemombarete avei. Cuando con nosotros está, nuestra alma está feliz y se colma de paz. Oĩ jave ñanendive ñande ánga ivy'apavẽ ha henyhẽ py'aguapýgui. El amigo es en verdad un compañero del alma. Angirũ niko añetehápe ha'e ñande ánga irũ teete. Qué grande es el amigo, no tiene comparación. Tuichaite ningo angirũ ndorekói mbojojaha. Upéva ohai va'ekue ha he'i David Galeano Olivera. Gracias profesor, gracias por todo, gracias por tanto. 11, 11 horas 55 minutos.